Panyanso voice box comrade Kanyinji akunena kuti aliyense amene akumalankhula kwambiri kunena kuti olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mayi Dr Jane Ansah akuyendayenda kwambiri sakukhala mu ofesi akuti nonsenu ndinu zitsiru ndinu agalu. Tiyeni limodzi pa Panyanso voice box timve kuti nchifukwa chani comrade Kanyinji akunena kuti aliyense amene akutsutsana ndi kayendedwe ka mayi Jane Ansah ndi galu. Ndipo mukalimaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyanso voice box. Moni nonse amalawi anzanga kulikonse kumene muli. Lero ndi tsiku labwino. Tsiku la lero mu Baibulo ndi tsiku la namba 5, koma ni la namba 6 kuwerenga kwa dziko kwa chikunja ni la namba 6. Kapena kuti ni kuwerenga kwa dziko ndi tsiku la namba 4, koma tikamawerenga ku uzimu ndi tsiku la namba 5. Choncho ndilandireni abale yanga. Lero pa 11 mwezi wa 12 mu chaka cha 2025 mmene tikusetsereka kupita kumapeto, kumene tikayang'ane za mwezi wa Januwale ngati kutakhala kotheka kwa ife ena. Choncho ineyo m'bale wanu comrade Captain Kanyinji ndabwera pa magrupu amenewa kuti nditumize uthenga umenewu upita kwa mabungwe amene asale aboma, kuti ngakhale andale ena adziwe chimene ndachiwunikira. Mukudziwa inu kuti president vice president mayi Jane Ansah amenewa akumapereka thandizo kwa anthu amene akuvutika m'Malawi muno. Ndiye ena abwera ndi kunena kuti vice president akuyenda kwambiri. Kuyenda kumeneko akuononga ndalama. Ndiye ine ndimati ndikukumbutseni chifukwa history is the best teacher. Ndiye tikumbutsane kuti kodi tadutsa kuti. Ndiye apa ndilankhula ngati Malawi chifukwa ine nabadwira ku Malawi, mwina nkutheka kuti ndidzaferanso ku Malawi. Nthawi ya mzukiro ndizadzukanso kuchokera pamene mukandiyikepo. Ndiye ndinene pano kuti amabungwe amene mukunena kuti vice president a dziko la Malawi amayenda kwambiri achepese maulendo, ndinu agalu. Amabungwe inu ndinu agalu. Ugalu ukubwerera pati? Ugalu ukubwerera ponena kuti
pamene ma vice president apita m'mbuyomu onsewo ankayenda kumakagula tomato kunsika, kumakagula nkhuku kunsika daily, sadakhalepo pansi. Ino amabungwe eno mudali chete, simudadzudzule, koma pamene munthu amakagula nkhuku yoti akadya ku nyumba kwake. Koma uyu vice president uyu Mai Jane Ansah akuyenda kuthandiza amalawi kuwapasa zakudya. So pakati pa anthu awiriwa amene akuononga ndalama popanda tanthauzo ndi ndani? Ndibwereze kunena kuti amabungwe nonse ndinu ma civil society amene mukuyanga mukufotokoza kuti Mai Jane Ansah akuyenda kwambiri pamene akuthandiza anthu pogawa chimanga, ndinu agalu. Mukayang'ana ma audio yanga onse sinayankhulepo choncho, koma ine ndikubwereza kuti inuyo ndi agalu. Galu ntchito yake ndi kungouwa, chimene akuuwa winayo iye osadziwa, koma pamapezekanso kunena kuti akuuwa nawo. So inu ndi agalu anchira kwetekwete, moti mudangochita mwayi kuti chakwera sadakubeni akanaba inuyo kukakusiyani ku nyumba kwawo kuja, m'malo mwa agalu a polisi amene anabawo akanaba inu mabungwe inu agalu inu. N'chifukwa chani ndikupitiriza kunena kuti inu ndi agalu? Inutu ndi agalu chifukwa chakuti boma limene lapita lija lang'ona lija, inuyo munalithandizira kuononga Malawi. Mabungwe inu munathandizira kuononga Malawi, simudayime nkudzudzula kufika panopa pamene mwapeza kuti tsopano muyambe kusosonyola boma la DPP. Ndiye ndibwereze kunena kuti inuyo ndinu agalu. Ndiye tibwere ndi chenjezo, awareness pa English. Mukapitiriza ku Malawi kuno sikukhala kwanu. Mukapitiriza ku Malawi kuno sikukhala kwanu. Sitilolera kuti mtendere umene ife takwapulidwa nawo, mtendere umene ife tavutika nawo tili ndi zipsera chifukwa chofuna kusintha boma kuti tifike m'boma ila DPP 2025 pa 16 September, pamene tidasintha boma ili, pamene inu munali ndi zida zosafuna kutithandiza ife, inu munali ndi zida zofuna kutipha ife. Ndiye lero mwaona chifukwa chakuti mukufuna mudzike kumbuyo ngati ndinu wokonda boma, pamene ndinu adani a boma la DPP kuti mutinyonyosole. Ku Malawi kuno sikukhala kwanu. Mubwere nkhani ndikukamba panopa ndi pa 11 December 2025. Ndakuwuzani ku Malawi kuno sikukhala kwanu. Ndikuwuzeni chimene chidachitika. Audio yanga ikhala yotalikirapo pang'ono, adimini ndinu nonse omvera ndikukupepesani mwapadera chifukwa ndikufuna zimveke. Inuyo mabungwe inu ndi agalu amene mukusana ndi boma ili, inuyo ndi agalu. Ndiponso inu ndikufunseni aboma kuti kuyambira lero muyambe kafukufuku muone amabungwewa kuti akupangapo chani. Dziwani kunena kuti amabungwe inu simukupereka thandizo lina lililonse ku boma la Malawi. Ndiye ndalama zimene mukunena kuti amayiwo akuononga a vice president, munayikako zanu ndalama? Munayikako zanu ndalama? Ndinu agalu. Ndithokoze mayiko ndi mabungwe akunja komanso momuno FDH ndi mabanki ena amene mwaona kufunika kwa Malawi pofuna kulithandiza boma la DPP nkupereka thandizo lanu. Ineyo ndi amalawi wakufuna kwabwino onse taweramira kwa inu nkhope zathu ndi kupereka ulemu kuti zikomo kwambiri.
amayi a vice president a dziko la Malawi mayi Jane Ansah, pitirizani kugwira ntchito, yendani. Inuyo chimene mukufuna ndi transparency and accountability. Chimene mukufuna inu ndi chimenecho, ndiye pitirizani. Ngati amabungwe inu mukunena kuti akuononga ndalama vice president mmene akuyenda kwa maulendo ambiri, kachosekoni ndalama zanu zimene inu mudayikako. Musadzalankulenso kuyambira lero. Sitikufuna kumva za ugalu. Ife tikufuna transparency and accountability. Simukufuna kulankhula chilungamo amabungwe inu pamene mukuona kuti maunduna ena aba ndalama zambirimbiri pogwiritsa ntchito mavenda kuti asokoneze programu ya subsidy wa fertilizer. Mwakhala chete inuyo pamene mukudziwa zoti zimenezo ndiye zofunika zoti mukadalankhula, koma inu mwakhala chete. Inu ndi agalu. Inu ndi agalu. Ndiye titero kunena kuti ine Comrade Captain Kanyinji ndikunena kuti dziko la Malawi panopa tili ku Malawi. Tachoka kubanga moyo kuja munatisiya mabungwe inu kuja. Kumene kuja ife tachokako kumene kuja panopa tili ku Malawi. Ndiye ngati tafika ku Malawi kuno, ndithokoze kwambiri a vice president pa ntchito yayikulu imene mukugwira. Polisi pa ntchito yayikulu imene mukugwira. Malawi Army pa ntchito yayikulu imene mukugwira. Komanso tithokoze ndi kuyamika kumwamba chifukwa a president a dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika akubwerera kumudzi kuno lero. Mulungu wakumwamba muwayendetse bwino a president amene mudawasankha kuti abwerere ku Malawi kuno lero kupitiriza kugwira ntchito zawo munjira ina ndi imene inu Yehova mungawapatse. Anzanga nonse amene mwamvera audio, ineyo ndikufunani zabwino zonse. Nduna za boma nonsenu ndikufunani zabwino zonse. Pomaliza ku civil service uku, yang'anani kwambiri, konzani magrade ya anthu amene sangathe kudzithandiza pawokha. Athandizeni. Judiciary sesani kumeneko kuli zinyalala, sesani. Mulungu wakumwamba akudaliseni. Ine ndi Comrade Captain Kanyinji, mwana osala mulupsa. Ambuye akudaliseni. Shalom.